Dunsanak, manjapuik nan tingga tadi, maulang kaji nan cako, bahwasanyo pakaro kurenah anak mudo diawali bukan hanyo pakaro kini. Mulai dari 3 bulan di kanduang ayah, sabalun jatuah ka rahim induak, tu lah mulai dikaji. Ternyato, apo yang kecek urang dulu, sabalun babini, barajalah dulu. Batanyolah ka bakeh mamak, kalau kini kito mancaliak ampia tiok ari, inyo bilo ka baraja ka mamak, eh? Basobok jo mamak je jarang, kali nan partamo. Kali nan kaduo kito mancaliak, jankan baraja ka mamak, mamak indak lo tahu doh. Nah, itu gunonyo kini duduak baselo di adopan kito nan basamo, manjapuik nan taicie, manjagokan nan takalok, manganang-anang bagi yang lupo, magiah tahu bagi yang indak tahu. Kini ko lah hadir program untuak dunsanak, bagi dunsanak yang di rumah, pun dunsanak yang ado di SMA 5. Baulang kaji nan tadi, Mak. Pakaro tadi agak taputuih carito ko, Mak. Manuruik kurenah. Jadi, baa solusie lai, Mak? Kalau inyo lah takarek di pusek nan sirah tadi, Mak, eh. Baa mampaelok e lai? Kok takarek di nan sirah? Ah, sabananyo bitu jo. Kalau lah arah ingkin tanyo ajo, iko tanyo lah agak keamalan namonyo, akidah. Mangkonyo urang saisuak satiok pulang padi, satiok ari baiak bulan baiak, satiok muluik, satiok bulan Sapa, urang di ateh rumahnyo mandoa. Doa itu nan dimintakan kalau pulang padi, nan partamo barakaik padi pulang. Nan kaduo nan dimintakan urang tuo-tuo nan mambuek sawah ko saisuak, nan manduko, nan manaruko, dapek kalimpahan patiah. Sasudah tu anak cucu kami nan paninggalan baliau ko, kok ado nikah e nan ndak samparono kecek tu nah lah, tolong samparonoan. Jadi ado ajaran-ajaran bantuak tu. Bagi ulama ari ini, notabennyo samo awak katahui, dinyo mandoa ndak paralu doh. Banyak ulama kini sudahnyo jadi imam di mukonyo ndak dituntun urang badoa. Ndak dituntun mambaco Allahumma kasalam wa minka salam tabarakta, sagalo macam tu ndak dituntun lai doh. Samantaro ambo yakin, jankan ka ambo lai ko, nan indak basikola ko, nan indak tamaik kola rakyat ko tahun 63, ibu-ibu sajo ambo yakin, ayat nan ibu pakai dalam sambayang dek SD sari itu sampai kini, mungkin ado nan kurang. Ndak nambah kaji doh, Bu. Itu ka itu jo. Makonyo kecek Buya Hamka ka ambo, paralu imam tu mambaoan tamakninah jo suaro kareh di muko. Sajak dari Allahumma antas salam wa minkas salam itu, sampai ka Ilahi Rabbi Subhanallah. Supayo urang nan 17 macam tukang di balakang ko, pandai lo nyo mangecek bisuak. Ndak ado imam tibo nyo lah pandai lo jadi imam, ado nan ka manggantian. Mako kaderisasi saisuak labiah banyak pado ari kini. Kini, ndak ado urang ka imam, musik payah awak sia ka manyuruah imam. Ndak layak. Ado ulu ndak? Ilah Rabbi subhanallah, subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, daiman kabiman abada, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wa ala kulli halin wa nikmatin, Allahu akbar. Nyo pimpin dek imam di muko. Imam dahulu sadar bahwa urang nan di balakang, nan lah gaek-gaek, nan lah gadang-gadang, nan notaben ado lo nan buta huruf, mandanga itu acok-acoknyo beko pandai lo. Kini ndak buliah. Sebahagian ulama kita hari ini ndak boleh berdoa, hanya doa anak nan saleh je. Ah, kalau ambo, tungga babeliang, indak baranak, indak sagalo macam. Kan ndak dapek doa ambo ko anak nan saleh nama. Kok mati ambo umpamonyo, ambo tungga babeliang, indak lo baranak doh. Jadi indak dapek mukmin basaudara nama. Rabbana atina fid dunya hasanah, di ma lataknyo? Rabbana zalamna anfusana. Mukmin mukminat, muslimin mukminat, fil bahri wal bahri. Panjang kajinyo kalau arah kakian awak baco. Tapi itu sadonyo untuak mendidik generasi muda. Indak akan mungkin doh kalau perkawinan ayahnyo indak salasai, anak yang ka dihasilkan salasai, indak yakin ambo. Makonyo perbaiki akad ijab kabul itu. Ah, untuak memperbaikinyo, kalau bariang kecek tu nah lah, ado saat-saat mandoa, bulan ka puaso, bacoan doa imbau urang siak. Baa manantuannyo kami bakaluarga salamo ko, ko angku, kok ado nan bariang kecek Tuan Allah, ayo basampaian dek Buya, jo doanyo. Biaso urang mintak bantuak tu nyo. Kini ndak buliah, Bu. Mulailah baliak. Mulai baliak. Oh, pulang padi, kalau lai balabiah, lah bajakaik awak, mandoalah baliak. Ado doa ulu taun namonyo. Ambo masih yakin, kini nan basalawaik se ndak ado awak sambayang lai doh. Dulu kan indak, sasudah Assalamualaikum, sudah baco doa, kan ado badendangan di masjid. Sia nan lai mancubo? Sallallahu alaihi wasallam, Rabbana ajirna, ya Allah, minan nar, sallallahu ala Muhammad. Ndak baitu urang dulu. Kini ndak ado lai. Kalau manuruik ambo, supayo dapek generasi yang lebih brilian itu, jan diaja jo makan ka laman. Nan dimintak anak nan ka diagiah, a sajo nan ka diagiah ka anak ndak sampai. Asa maagiah pitih, asa maagiah makanan, a sajo di ateh rumah, jan sampai ka tangannyo. Aja anak bausaho sajak ketek, umua 3 taun, umua 4 taun tu. Mintak pitihnyo, jarakan darinyo. Diagiah makanan, jarakan darinyo. Kini guru TK ndak nyo antaan kue ka anaknyo. Baaja anak manjo di rumah sekolah, Bu. Sajak ketek tu diajanyo berupaya, berusaha. Beri maaf, bukan ambo sombong, no. Ambo anak ambo ndak baantaan SD doh, Bu. Masuak SD pai sorang. Di Mardisiwi sinan. Nyo lokok ambo. Akhirnyo duo tonggak kawek ambo mairiangan. Dek karano ambo maagiahnyo dari rumah ndak pernah bunjuak jawek. Sampai balaki ndak pernah bunjuak jawek ambo agiah pitih dari rumah. Tetap jarak darinyo. Itu pangalaman batin ambo, pangalaman spiritual ambo, kutiko ambo pulang tahun 73. Pulang ambo tahun 73 dari Padang ka kampuang, kakak ambo pulang dari Medan. "Onde adiak den pulang. Kito bali goreng jo pitih Padang, Diak." Almarhum kakak ambo Sida namonyo. Bagageh ambo magiah pitih ka kakak, nyo gantiak tangan ambo di nenek ambo. "Kurang ajanyo ang lai, ndak takah itu magiah pitih ka dunsanak dah." "Latakan sinan." Ambo latakan ateh masin jaik. "Agau paralu pitih, ambiak." Nyo elo ambo dek nenek ambo ka kursi petak-petak ampek rotan wakatu tu. "Nak, kalau lai jadi urang ang bisuak, Nak, kalau lai kayo ang, kalau lai barasaki ang, ka sia sajo magiah pitih di ateh rumah. Ka bini, ka adiak, ka kakak, ka induak, ka urang sumando, pabisan urang manyalang, anak kamanakan. Ndak buliah bunjuak jawek nyo. Indak ang aja anak ang bakureh, indak ang aja anak ang bausaho." Makan pisang bakubak. Balain jo kini. Kini anaknyo batunggui di SD, Bu. Pai induaknyo anak manangih. Lah kelas 3 anak SD awak jo malakekan sarawa kotoknyo lai. Ambo 3 taun anak ambo babalian begadang, cek, suruah mandi. Finishing ambo jo induaknyo ganti-ganti kami. Mambarsihkan tarakhir, barosok alia jo lai ndak. Diaja anak bakureh. Itu mangkonyo mandiri. Masuak sakolah SD nyo pai sorang. Ah, sangat penting hal iko awak lakukan. Kalau lah talonsong kini, kecek ang ka nan mudo-mudo pangganti awak. Nan di awak nan lah talanjur ko, pobai jo doa. Sabab ibu-ibu ko, sajak dahulu ibu-ibu ko pangicuah jo nyo, Bu. Sajak dulu, Mak, eh? Iyo. Asa ado mangaji wirid urang di musajik, nyo sambayang nan ndak sato, nyo duduak jo maoroh ka musajik mah, walaupun nyo sadang ndak baranti sambayang. Apolai kalau lakinyo si anu, nyo malu raso ndak datang, hanyo marangkak jo ka musajik mah, padonyo tang bulan. Banyak ibu-ibu takah tu, ambo politik itu. Itu baal, memang itu induak-induak ko panyimpan. Ambo tahu, sadar ibu-ibu ko panyimpan. A tandonyo panyimpan. Kutiko nyo sadang mamangku anak, ka jamban, pipis anak ko, nyo tagak, "Eh, pacik dak anak pipis." Nyo kesuik kainnyo ko, ilang nan basah tadi mah, ndak panyimpan induak-induak, santiang mangesang kain. Sakali puta sajo nyo ilang nan basah tu mah. Itu hebatnyo. Lalu lah jo kok ka pai. Aha, jadi, Mak. Ko ado nan ka batanyo, Mak. Lah mangkek-angkek tangan dari balakang. Lah gata-gata lo rakuangan je. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namo ambo Ibnu. Asa ambo dari Tanah Garam, Solok. Suku ambo Caniago. Dek mandanga kato pituah dari mamak tadi, iyo sanang-sanang ambo. Iyo kok dapek kamanakan ko, iyo tapangku soalnyo. Ko iyo ndak sasek di nagari urang. Itulah. Jadi, Mak, ambo nyo tanyo, Mak. Jadi, mereka, kini ambo liek, pemimpin bangsa ko, pemimpin Indonesia ko lah banyak sasek. Batang ko lah tagok, lah tagak, nyo rabahnyo. Ha, baitu, Mak. Jadi, Mak, baa caro yo generasi mudo ko jadi pemimpin bangsa ko? Baa caronyo mambangkikkan batang nan tarandam ko? Ha, jadi baitu, Mak. Makasih, Mak. Tarimo kasih, konakan. Dek ari sangenek, bialah ndak pakai ajo, kai ajo nutuik jo ko lai. Jadi, Mak. Lansuang aja. Kalau caro nan kamanakan tanyoan, salah satu caronyo, kalau untuak di rumah sekolah, kalian mulai berkumpul dengan kaum komunal baliak, supayo Android dimatikan, artinyo dilatakan. Bantuaklah kelompok-kelompok 10-10 urang, sakali 3 bulan ganti ketuanyo. Sakali 2 bulan atau 3 bulan ganti ketuanyo. Kalian mulai bentuk kelompok-kelompok kecil, kelompok diskusi, kelompok apopun namonyo di rumah sekolah. Tapi kalian harus baganti-ganti jadi ketua. Setiap nan jadi ketua harus berani bicara dengan program apapun, salah ambanyo ndak perlu. Oh, salah pakai nan inyo kecek engko, bialah salah tu. Oh, batua rancak bana, indak ko indak jo indaknyo. Ganti-ganti. Harus bantuak itu, supayo keluarga komunal ko awak aktifkan baliak. Jadi, baiak kelompok di perumahan, nan balain rumah sekolah mungkin, awak samo-samo SMU atau sekolah tingkat menengah atas, nan satingkek sederajat, di SMP, mulai kelompok baliak. Iko nan paliang rancak salah satu antisipasinyo. Sudah tu, bayangkan narako. Walaupun awak ndak buliah. Di dapua subalah, kapatang lah awak kaji, baa mambayang narako. Ka anak-anak sajak ketek tu, oi, masuak narako nak kalau mangicuah kawan. Kini urang ndak namuah nyabuik narako lai doh, ndak namuah nyabuik doso lai. Sadangkan ai puntuang rokok, satapajik ndak talok manahannyo. Apolai sakarang tu api narako. Parah kini ko pado saisuak kanakan. Makonyo, untuak kamanakan, latiah pemimpin hari ini tu. Baiak kelompok 10 urang atau 12 urang. Salokal awak 3.000. Tigo kelompok, kalau 30 ah, bagi tigo. Sudah tu adu ko tak diskusi lago tigo ko. Apo nan ingin awak bahas satu topik? Agak satangah jam, satangah jam, atau ado wakatu senggang 45 minik atau baa. Awak adu argumentasi tu, berani bicara di depan umum. Jangan hanya, "Oh, menurut saya, oh, menurut saya," oh, ndak itu urang kini gitu. Ndak retek tangannyo ko mambaco pidato, ndak ado. Makonyo pandai mangambil kesimpulan. Kapatang 46 mahasiswa amak di Unand. Amak maaja di Unand Fakultas Ilmu Budaya. 11 ndak aktif doh. Amak acak nan 11 tu mah. Urang nan ndak pernah bakelompok di lingkarannyo, tampeknyo tingga. Urang nan rumah bapaga tinggi. Urang nan salalu disaruangan sarawa oleh induaknyo sajak SD, sajak TK. Maleh, anyo lah jaleh tingga di balakang sakali, si Anti lah di muko. "Enti, tolong ciek, Enti, kirim ciek." Cek awak kok bakirim tu anyo nan ka tagak kian, kamari pi maanta ka si Anti ko. Ah, si Anti lo pi manjapuik kian, baraka barek ikuanyo tu. Itu gaya mahasiswa ari ini. Anak gadih-gadih nan sabalah ka balakang ko, ado gak saparo nampak dek amak nan bantuak tu. Kalau caliak kaniangnyo basobok tadi tu. Rubah. Tolong rubah. Aktif dalam bergaul, aktif manjapuik, istilah panjabat japuik bola namonyo. Aktif. Jan dibia urang manuruik awak tu. Awak capek dahulu tibo. Lah. Baa kok ngarik mik ajo tadi? Ado nan ka lalu jo? Ah, nyambuang. Ado nan ka batanyo, cek lah. Oh, ado nan ka batanyo. Apak tu lo ngarik di tadi, ah. Alah, Mak. Hah? Agak. Ah, ko, Mak, ah. Ambo batanyo ko, Mak, ah. Bagalar Rajo Bujang, Mak, dalam suku Koto. Nan ka ambo tanyoan ka Mamak kini ko tantang supayo ka ateh awak nak sarantak galah, ka bawah nak sarantak dayuang. Supayo lenggang nak saayun, langkah nak sarantak. Ah, nan ka ambo tanyoan kini dek Mamak kini ko barado di Kecamatan Kuranji, yang posisinyo SMA 5. Ambo caliak salamo ko lah ado di SMA 5 bakarajo. Sopan santun adat ko ndak ado jo etiket kapado anak-anak kini ko doh. Ah, sabab mangko baitu. Ado nan tuo di mukonyo malengah, ndak ado lengah, dah takantuik se ndak ka bunyi dah. Kok ado nan ketek mangecek, ko ang ka pai kama bangkek nan tu. Ah, baitu keceknyo. Ndak batutu kato lambuik, bakato lamah tu. Jadi, baa langkah kito sabagai masarakat Kuranji adaik Minangkabau, terkhususnyo Nik Mamak, untuk bisa memahami jiwa keminangan, ndak kabau doh, Mak, ah. Kini ko lah banyak kabau dari Minang, Mak. Ha, itu sayo tanyo awak kini, baa langkah awak, Mak. Itu nyo, Mak. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo jawek capek, nyo ndak mamahami sajo doh. Baa caronyo bagi kito urang Minangkabau ko mamahami dan mengamalkan? Kalau paham, banyak urang nan paham jo pituah Minang. Banyak nan tantu dinyo. Tapi pahamnyo, nan makna pituah ndak tantu dinyo doh. Karano ndak manjadi perilaku. Mestinyo, pituah nan sabanyak tadi dibaco tu manjadi paham, manjadi amalan dan perilaku di dalam diri pribadi. Manjadi perilaku di awak, manjadi parangai, manjadi tindak tanduk, manjadi sagalo macam di awak andaknyo. Ndak awak bian se pituah tu dibaco-baco tu. Itu mangkonyo tadi Eli Arzen mangecek kaluak paku, kacang balimbiang. Baa mangko kaluak paku, awak urai. Baa mangko kacang balimbiang, dipahami. Baa mangko tampuruang lenggang-lenggokan. Mambawo anak jo kamanakan tu iyo tampuruang lenggang-lenggokan. Galeh barisi aia tu, ah, jo sayak awak minum baru. Kecek guru ambo alun masuak agamo Islam ka Minang lai tu. Mambawo aia barisi dalam sayak, dalam tampuruang, dilenggang mambawonyo. Supayo baa, takah itu analoginyo mambawo anak jo kamanakan. Talampau kasiah ka kamanakan anak berang, cinto bana ka kamanakan anak banci. Tu mangko tampuruang lenggang-lenggokan. Baa mangko manurun ka saruaso, Tuan titah barampek basa naiak balai balimo jo Tuan Gadang. Setelah dititahkan di Sungai Tarab, balarian titah ka bawah ka Indomo saruaso. Anyo nan manjalanan sosialisasi ka tangah masarakaik, itu mangko manurun titah ka bawah, baitu. Ah, dipahami pituah adaik tu. Tidak hanya dibaca, tidak hanya sekadar paham. Haruslah paham baru manjadi amalan. Mangko ambo mangecekan adaik ko di diri ambo mestinyo sarupo bareh. Lai tahu awak bareh, ibu-ibu? Kalau ndak ado nyo untuak tanak patang, awak cari ndak? Ah, adaik kalau ndak ado awak pakai sari kini, lai awak cari lah? Ah, ndak. Ah, itu modelnya batua. Mulai awak mamahami adaik tu kebutuhan primer. Ndak kebutuhan sekunder lai doh. Kebutuhan primer. Sabab beko banyaknyo tetap batandi, batali adaik basandi sarak ko iyo bana sajalan. Sayang segmen awak, segmen agak-agak terbatas baitu. Iyo bana batali, baa nan adaiknyo, baa nan saraknyo. Ah, bisa diurai sadonyo tu. Sapo contohnyo, takalok makanan nan jago, ado pituah Minang ndak? Kan ado pituah Minang takalok makanan nan jago? Lai kan? Ah, pituah tu nan apo nan kalam ilahi tu? Lai tahu awak? Ya ayyuhal mudassir, qum fa anzir. Urang nan basalimuik, urang nan bakumul, jagolah. Jaleh ko. Ah, saluruah pituah adaik tu ado ayat Tuhannyo. Kalau ndak, ndak basandi saraknyo tu. Iya. Itu nan paralu awak dalami. Setelah dalami manjadi perilaku. Kato nan ampek nan ibu aja di rumah sakolah sasalah, Bu. Babarapo di dapua sabalah lah pernah kami bahas. Pakaro kato nan ampek. Kato nan ampek itu kato malereang, kan lah pandanga ibu di dapua sabalah ndak? Salah nan diaja kini. Kurang tepat, bukan salah, kurang tepat. Beko kanai berang lo, beko kurang rancak. Iko nan paralu dipahami, didalami. Mangkonyo barakik ka ulu, baa nan barakik ka ulu, baa nan baranang ka tapian, baa nan ka ilia sarangkuah dayuang. Ka mudiak santak galah. Kalau bagalah baa? Baa dima kamudi galah, baa mangko jo galah. Ka ilia sarangkuah dayuang, baa mangko barangkuah, kalau jo dayuang baa, tando jo biduak, kalau biduak dima kamudinyo, dicari analogi itu, a manjadi pakaian di awak andaknyo. Jan sakadar pandai mambaco pituah adaik tu, ah. Lah, alah ditintiang dadak diniru, Dipiliah atah ciek-ciek, diusai sumpik pabanaman. Cupak jo gantang patah laju, adaik limbago ka kito liek, nak dapek kato pangganggaman. Oto pacah dawek tatunggang, kalam patah pena baranti, rasonyo untuak ambo, rundiang ndak ka dipapanjang doh beko, salam ajo beko panyudahi gitu. Sampai, Mak? Alah, mah, sampai jo. Dunsanak yang di rumah jo dunsanak yang ado di SMA 5, lah samo kito dangakan kaba dari duduak baselo, kaba untuak kito nan basamo. Ingek-ingek dunsanak, bahwasanyo kito iduik dunia nangko inyo untuak samantaro. Kaji-kaji, kaji adaik lamo, adaiknyo barupo jo agamo. Ati bana adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah, itu sangkuik manyangkuik. Kalau kito yang lah mulai marubahnyo, iyo barubah pulo etika seperti yang kito rasokan pado kali kini. Adaik perkembangan zaman kali kini, dunsanak yang di rumah, iko adalah pengaruh dari Yahudi yang dibaco dek mamak tadi. Baa supayo kito bisa lo samo jo inyo. Awak dakek raso bajauahan, awak bakenalan raso indak tahu, awak badunsanak raso indak badunsanak. Iko yang ditumbuahan urang lua, ikolah kito japuik nan taicia, manjago nan takalok, mangana-nganakan untuak urang yang talupo. Dunsanak yang di rumah, mandaki Gunuang Singgalang, elok mandaki Gunuang Tandikek, kayu kalek sadang babungo. Kok dirantang carito nan panjang, elok dikumpa nan singkek, diambiak sajo sagalo nan paguno. Nan elok dibaok kito pulang, nan buruak kito buang jauah-jauah. Ambo nan bagala Jo Enek, mohon maaf dulu, kok talantuang ka naiak, tasingguang ka turun. Akhirul kalam, wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manjadi harapan untukku menyaksikan umat yang bertuah ini kembali bersatu hati. Hilangkan yang keruh, ambillah yang jernih. Tiada yang lebih berharga selain dari perpaduan. Lupakanlah segala persengketaan, hubungkan kembali tali persaudaraan. Lupakanlah segala persengketaan, hubungkan kembali tali persaudaraan. Karena orang beriman, orang beriman itu bersaudara, saling bertolong bantu, berkasih mesra, agar generasi kita di masa hadapan bangga dengan apa yang kita wariskan. Bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Yang berat sama dipikul, yang ringan dijinjing bersama. Sepakat membawa berkat, azas hidup bermasyarakat. Amalkan hidup yang sehat, selamat dunia akhirat. Bersatu. Bersatu. Lupakanlah segala persengketaan, hubungkan kembali tali persaudaraan. Lupakanlah segala persengketaan, hubungkan kembali tali persaudaraan. Karena orang beriman, orang beriman itu bersaudara, saling bertolong bantu, berkasih mesra, agar generasi kita di masa hadapan bangga dengan apa yang kita wariskan. Bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Yang berat sama dipikul, yang ringan dijinjing bersama. Sepakat membawa berkat, azas hidup bermasyarakat. Amalkan hidup yang sehat, selamat dunia akhirat. Bersatu. Bersatulah.